que sufro de dolores recurrentes de cabeza y que venían desde la mandíbula y me abarcaban todo hasta acá. Me frena la mandíbula, también me falta el aire a veces. Pues simplemente como que no pasa. Y rechino los dientes por la noche. ¿Y cómo te hace sentir el traer la férula? En cuanto a dolores de cabeza, ya es muy raro que tenga dolores de cabeza. Y ya duermo mejor, me siento descansada, más libre. Te hace sentir como otra persona, tal vez. ¿Sí? O sea, creo que a veces vivimos tanto con el dolor día a día que no nos damos cuenta cuando lo vivimos. Ella, al tener esta férula, pues sientes el cambio en realidad. ¿En tu estado de ánimo algún cambio? Creo que sí, estoy en sueño. Ay, qué bueno. ¿Y qué tal tu concentración? ¿Ha mejorado? ¿Sí? No, pues mira, vale la pena. Sí, la verdad sí. Pues muchas felicitaciones, Ana.